Ассаламу алейкум, құрметті қымбаттылар. Соңғы жаңалықтарды алғашқылар қатарында білгіңіз келсе, біздің арнамызға жазылуды, және де бір ғана лайк түймесін басуды ұмытпаңыз. Ирандық ерлі-зайыптылар би билегені үшін 10 жылға сотталды. Тегерандағы алаңда билеген ерлі-зайыптылар 10 жыл 6 айға бас бостандығынан айырылды. Билік оларды жезөкшелікке шақырды, деп айыптады, деп хабарлайды закон.кз. 21 жастағы Астия Хагиги мен 22 жастағы Мохаммад Ахмади Ирандағы наразылық акциясын қолдап би биледі, деп жазады Mirror. Бостандыққа шыққаннан кейін ирандықтарға 2 жыл бойы Ираннан көшуге тыйым салынды. Интернетті пайдаланып, әлеуметтік желілерді жүргізуге тыйым салынды. Оларға сондай-ақ ұлттық қауіпсіздікті бұзу мақсатында алдын ала сөз байласу жасады деген айып тағылып отыр.